Croeso nôl. Croeso nôl. Mae Ffion o Lleici yn dychwelyd i'r chweched fel prif ddisgyblion ac yn meddwl eu bod nhw'n hot. Hello, Miss Nash. Sorry. Of course, yeah. Oes gen ti hanes? Na, Cymraeg. O, fi tri gilydd hwyr, come on! Mae 371 diwrnod wedi bod ers i'r caffi chweched fod yn agor. Dyw'r disgyblion ddim yn delio gyda peidio cael ei vanilla lattes ddyddiol yn dda iawn. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Hey, shwmai, guys! Croeso i wers nesaf. Right, pwy sy'n mae'n neud y gofrestr? Hello? Hello? Oh, guys, come on, pa gadael fi fan hyn ar ben fy hunan. Hello? Ydy unrhyw un wedi gwneud y gwaith cartref? So, be chi wedi bod yn neud dros lockdown? Dros lockdown, mae sawl disgybl wedi troi'n ddeunaw. A maen nhw wedi dathlu, dwi'n siŵr. O, pa mwy'n capus fan? Beth yw'r temperature ti? Fi'n mynd I cael huge party yn y gang. Na. Yeah. Prosecco shakes? Oh, yeah, please. Dwy better. Yn anffodus, nid yw pawb wedi troi'n ddeunaw eto, a mae rhai yn mynd i'r eithaf mwyn gallu mynd mas. Be, wedyn gallu cael ID ti am heno, please? Sorry, fi'n defnyddio fe. Oh, Ken, you've got ID, mate? Nah, sorry, lad. Hello? Dwi'n gallu benthyg ID chi? Wel, Lleici. Lwcus bod fi bocs am pobl fel fi a ti. Yeah. A da fi, ID ti dilyn. Diolch. A fi'n iawn. Derfyn nôl nawr tro yma. Mwynhau. Oh, sorry am dad fi, sir. Os gen ti ID, fi gallu benthyg. Jack, I'm a deg fe. Right, dyn nhw'n. Tro nesaf. Legend. Deg pit, okay? Deg pit. Diolch, sir. Diolch. Legend. Paid y colli. Dros lockdown, mae'r bechgyn wedi bod yn gwneud Curls for the Girls. Mae Jim ym Mro Eden, sy'n lwcus i'r bechgyn, ond yn anlwcus i bwy bynnag arall sydd am ei ddefnyddio. Go on, Jack! Go on, Jack! Wrth geisio creu'r delwedd ei bod yn alpha males, mae'r bechgyn yn herio ei hunain gyda deadlift. Ond rydym ni gyd yn gwybod pwy yw'r alpha go iawn ym Mro Eden. Wel, dyna ddigon o embaras i'r bechgyn druan, ac offi nhw I gael ho bach yn y tai bach.
Dros lockdown, mae rai disgyblion wedi dysgu sut I yrru. Dyna holi ar ôl ei gwersgyrru cyntaf. Guys, fi di lladd we. Be di na? Sgran! Ond mae Sal Disgybl wedi pasio ei profion gyrru. Tybed pa tunes sydd yn y lifts adre. Can I put the Brutus? Also, I have my sunglasses anyway. I think Dwi angen coffi yn y bora I ddeffro'n llygu trwm So gai coffi yn y bora Fy mhen i'n teimlo'n llwm Dwi'n disgyn allan o'n wely Roedd y teciad maen yn syr Ac o'n pac o ffres o goffi A'r ogl yn un wych Wow, a coffi di, a dyna coffi di ni A coffi di, cos dwi isio coffi di Coffi di, a dyna coffi di ni Coffi di, cos dwi isio coffi di Fy'n hedio trwy y drws A mwg o goffi yn fy llaw Mae rai fi yfad yn y car Dwi fod yn gwaith erbyn naw Mae coffi yn fy ngwaith Am fod y mwg yn dod i'w ben Mae o'n cylchredeg at yn hau Ac yn carlafiad fy mhen O coffi di, a dyna coffi di ni Coffi di, cos dwi isio coffi di Coffi di, a dyna coffi di ni Coffi di, cos dwi isio coffi di Wel, wrth edrych nôl ar 7 mlynedd cyffroes iawn, dwi'n siŵr fydd atgofion melys Ysgol Bro Edern yn aros gyda disgyblion blwyddyn 13 am byth. Reit, dan 102 boys, dar cem achon y gwaith heddi. Barod, eistedwch I lawr. Rhy barod I ledu dy goesau'r bit am fach. Ydych chi joio'r nofel, merched? Absolute cracker yn do fe. Na. Diolch, Miss James. Diolch, Mr George. Diolch, Miss Morris. Diolch, Miss Lamb. Diolch, Mr Hyam. Diolch, Mr Ward. Diolch yn fawr iawn, Miss Selden. Diolch, Miss Selden. Diolch, Miss G. Diolch yn fawr, Miss Price. Diolch, Mr Ellis. Diolch, Mr Evans. Diolch, Mr Diolch, Pritchard. Mr Thomas. Diolch, Mr Milson. O ffarwel I chi Awn heddiw I ffwrdd ar y tarban Dan donau oer y llun Brysiwch mae'n rhaid o madain I'r aeth ar Diolch. Diolch I holl athrawon. Rydyn ni wir yn gwerthfawrogi eich holl cymorth. Hwyl fawr. Diolch. Diolch pawb ym Mro Edern am amser byth gofiadwy. Ni di #joio. Diolch. Diolch am amser gwych ym Mro Edern. Diolch.
Diolch pawb. Diolch Mr Evans am wastad bod yn bositif, hyd yn oed yn ystod y cyfnod clo. Diolch pawb. Diolch pawb. Diolch pawb. Diolch Miss Land am pob e-bost. Diolch i'r athrawon am yr holl help y blwyddyn yma. Diolch Bro Eden, bendigedig. Ond brysiwch mae'n rhaid yma dau.